Masiyeni ke kwincwadi yeExodus. Exodus chapter 19. Isahluko lishumi linethoba. Although we will not be unpacking the entire chapter for today, Ewe ke nangona namhlanje singazujonga wonke lamhlathi kanye sasahluko, but because what we are going to be saying is part of this, so let's read the entire chapter, Exodus chapter 19. masisifunde ke sonke sisahluko ngoba ingxenye yoko siza kuthetha ilapha kule ncwadi yeExodus 19. Otherwise, for today, we will end at verse 8 in our exposition, God being our helper. Kodwa ke xa indawo esizawuhlafuna kuzo kusuka kulaa mqolo wokuqala yotsho umqolo wesibhozo, inkosi ke ingumncedi namhlanje. And God willing, next week we will take from where we left off. And I'll explain why we are just simply continuing with what we left off last year. Ndizawucacisa ke ukuba kutheni siqhubekeka ke apho besishiyeke khona kunyaka ophelileyo. Let's hear then the word of the Lord. Exodus chapter 19 from verse 1 and up to verse 25. On the third new moon, after the people of Israel had gone out of the land of Egypt, on that day they came into the wilderness of Sinai. They set out from Rephidim and came into the wilderness of Sinai, and they camped in the wilderness. There Israel encamped before the mountain, while Moses went up to God. The Lord called to him out of the mountain, saying, "Thus you shall say to the house of Jacob and tell the people of Israel, you yourselves have seen what I did to the Egyptians, and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, you shall be my treasured possession among all peoples, for all the earth is mine. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words that you shall speak to the people of Israel." So Moses came and called the elders of the people and said before them all the words that the Lord had commanded him. All the people answered together and said, "All that the Lord has spoken, we will do." And Moses reported the words of the people to the Lord. And the Lord said to Moses, "Behold, I am coming to you in a thick cloud, that the people may hear when I speak with you, and may also believe you forever." When Moses told the words of the people to the Lord said to Moses, "Go to the people and consecrate them today and tomorrow, and let them wash their garments and be ready for the third day. For on the third day the Lord will come down on Mount Sinai in the sight of all the people. And you shall set limits for the people all around, saying, take care not to go up into the mountain or touch the edge of it. Whoever touches the mountain shall be put to death. No hand shall touch him, but he shall be stoned or shot, whether beast or man. He will not live. When the trumpet sounds a long blast, they shall come up to the mountain." So Moses went down from the mountain to the people and consecrated the people, and they washed their garments. And he said to the people, "Be ready for the third day. Do not go near a woman." On the morning of the third day, there were thunders and lightnings and a thick cloud on the mountain and a very loud trumpet blast, so that all the people in the camp trembled. Then Moses brought the people out of the camp to meet God, and they took their stand at the foot of the mountain. Now Mount Sinai was wrapped in smoke, because the Lord had descended on it by fire.
The smoke of it went up like the smoke of a kiln, and the whole mountain trembled greatly. And as the sound of the trumpet grew louder and louder, Moses spoke, and God answered him in thunder. The Lord came down on Mount Sinai to the top of the mountain. And the Lord called Moses to the top of the mountain, and Moses went up. And the Lord said to Moses, "Go down and warn the people lest they break through to the Lord to look and many of them perish. Also let the priests who come near to the Lord consecrate themselves, lest the Lord break out against them." And Moses said to the Lord, "The people cannot come up to Mount Sinai, for you yourself warned us, saying, 'Set limits around the mountain and consecrate it.'" And the Lord said to him, "Go down and come up, bringing Aaron with you. But do not let the priest and the people break through to come up to the Lord, lest he break out against them." So Moses went down to the people and told them. So reads the word of our great God. Let us pray. O Lord, our God and our King, you have taught us in your word that man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Lord, we come to you deeply in need to hear from you, Lord. Because, Lord, your words are spirit and they are life, Lord. Lord, we may look alive outside, oh Lord, our God. Lord, we are carrying various infirmities inside. The doctors of this world, Lord, cannot heal the ongoing infirmity inside, Lord. But only your word, Lord. Your word that is powerful, and your word which is a balm. So speak to us this morning, for your servants are listening. Through Christ. Amen. Amen. Now, in this first Sunday of the year, Kwezicawe zokuqala apha enyakeni, many churches, especially the main line or the traditional churches, inkonzo ezininzi ke inkonzo ezingafani nale yethu ezaziwa ngoba zinkonzo ezifana ezizi main line. many of those churches in these first few Sundays of the month of January, Kwezicawe zokuqala uninzi lwezinkonzo apha kule nyanga esikuyo yomqungu kaJanuary they have special services or a special service. baba nenkonzo ezikhethekileyo okanye inkonzo ekhethekileyo. That service ebizwa ngokuba yinkonzo yomnqophiso. That service is called a covenant service. Those are the main lines, most of them. Uninzi lwazo ke izinkonzo sikhulele kuzo zasemakhaya. While on the other hand, Kwelinye icala the more sophisticated churches, ezike noko ngathi ke ziphucukile zona inkonzo, whatever and however you interpret sophistication, noba ke ukuphucuka ukutolika kanjani na, they have their own covenant-like services as well. zinazo inkonzo zazo ezinkonzo obonayo ba yinkonzo yokunqophisana noThixo le xa uyijongile. But they don't call it covenant service. Kodwa bazibize ngoba zinkonzo zokunqophisana noThixo. And Visioning Sunday. Inkonzo zoba ke abantu bancedwe bajongiswe uba sibheka phi na ke thina siyinkonzo. The launch of the vision for the new year. Ewe kube kumbono ke njengobunyaka abantu babone bangaba uThixo usithatha apha kulonyaka usibhekisa pha kulonyaka. The inauguration of what is ahead for us. Kube kwa ngokusesikweni ke oko
uThixo asibekele kona ukubheka ke phambili kunyaka 2026. Of course, you can't launch a vision in one Sunday. Awukwazi ke ba uyivakalise inkonzo yombono nje kwinkonzo enye yangecawe. It becomes an envisioning month. Iba nyanga yonke apho abantu bezanya ukubonisa uba uthini umbono sibheka phi ke ngoku ke siyinkonzo yenziwa ngenyanga lonto yonke. Now, I want to take advantage of this mood that is already there. Nathi ke masichaphaze. Masisichaphaze sisimo sele sikhona masisichaphaze nathi. This mood of covenant bars. Ewe ke esisimo sikhoyo abantu bonke kulo lonke bayanqophisana ngoku ngelixesha lokuqala lonyaka. This is not an ordinary Sunday. These are not ordinary Sundays. So I want to capture the moment. You must always capture the mood. Ewe ke ayizocawe nje icawe zokuqala ke enyakeni zicawe ezikhethekileyo. Nathi ke sifuna ulandela kanye la moya kuba ngaba nani niyazi bezicawe zokuqala enyakeni zicawe ezikhethekileyo. So I want to talk to you on this topic. Funa uthetha ke ngale nhloko ndaba ethi The topic, it has to do with covenant. itopic inhloko ndaba yethu imele inento kwenza nomnqophiso. And because actually now I'm thankful that the next chapter from where we left off, it was this particular chapter. Ndiyavuya ke mna ke ndingumfundisi uba ngaba isahluko esilandela esi besiphele kuso kulonyaka ophelileyo iye yaba sesi sisifundileyo ke namhlanje. This is God's providence indeed. Lubonelelo ke lukaThixo lanhlandlolo ke olu. Because the text which we have read, Le ndawo esifunde kuyo kusasa nje it fits the mood of a covenant. Because that's what is at the heart of the text which we have read, the issue of covenant. nayo ke iyawubamba lo moya womnqophiso ngoba kule ndawo esifunde kuyo kuyabonakala bangaba into esembindini lento yomnqophiso. Andifuni ukuzibetha egxeni kodwa ingathi sikhokhelwa ngumoya. Don't want to Andifuni pat ukuthi- myself at the back. It seems to me that their spirit is leading us. So here's our topic. Nansi ke inhloko ndaba yethu. Covenant launch. Ewe ke ukwaziswa ngokusesikweni komnqophiso. Or if you want to, it's covenant inauguration. Ewe ke kukumiswa komnqophiso. Kanye kuthulwa ngokusesikweni komnqophiso. Ngosifundisi. A covenant launch. Now bangcwele in the passage where we have read, Kwesi sahluko esifunde kuso. it's been almost 2 months since the Israelites left Egypt. Zinyanga zimbini uIsrael beshiye elaseyiphutha. You will remember that they've been traveling in the wilderness, Khumbula ke bebehamba bona enhlango. moving from one campsite to another. Besuka kwikampu ethile besiya kwenye ikampu. So now they have arrived in the wilderness of Sinai. Ngoku bafikile ke kwinhlango yaseSinayi. And there towards the end of verse 2, you can look there. Ewe xa uphela ke lamqolo wesibini ungajonga nawe amehlo akho We are told khona. that they camped before the mountain. Siyaxela uba bamisa iintente zabo phambi kwentaba. You see, Bangcwele, this is a very, very significant camping in the history of the Israelites. Yabona ke okumisa kwabo intente amaSirayeli kukhona intsingiselo okunakho. Here in this mountain, it is very much significant. Le ntaba bame phambi kwayo kukhona intsingiselo ekhoyo. Because it is here where the Lord will officially inaugurate his covenant between him and his people. Kulapho ke uThixo ngokusesikweni yena azawuthi ahlise zonke izinto zakhe phakathi kwakhe nabantu bakhe. Because it is here, Bangcwele, Kulapha it is here where the famous 10 commandments are going to be given. kulapha ke apho ke le miyalelo elishumi eyaziwayo eza kunikezelwa khona. So this is where the whole of the commands that we'll be meeting as we go throughout this book, this is where they are given. Imiyalelo ke emikhulu ke kulapho ezawunikezwa khona
ezaba yiyo ke esizawuxola ngayo kwizahluko ezilandelayo. In fact, bangcwele ne, Kambe may I say to you, it is here where the entire book of Leviticus is going to be delivered. ewe ke kambe ke bangcwele kulapho yonke incwadi yeLeviticus izawube inikezwa ngokusesikweni. Such is the significance of this moment in the book of Exodus. Ibaluleke ngolo hlobo ke eli xesha kwincwadi yeExodus. In fact, Pransta, they are going to spend almost a year just on this mountain. Kambe ke bangcwele bazawuchitha unyaka wonke phambi kule ntaba yaseSinayi. As God officially inaugurates the covenant. Apha ke uThixo yena ezabe ngokusesikweni ehlisa ke khona ezisa kubo umnqophiso. Perhaps to help you Mhlawumbi get this ukunceda, moment. ngeli xesha. This is an example, Bangwela, of what I'm going to say. Ngumzekelo wento endizayithetha lo. Pure example. Ngumzekelo omsulwa lo ndiza kunikeza wona. Please mark that, pure. Umsulwa lo mzekelo. Ibambe le ndawo umsulwa xa umamele nawe uzame umamela umsulwa. You see, brothers and sisters, Yabona ke bangcwele. what took place on the 8th of January 1912? Into eyenzekayo ke ngomhla wesibhozo kaJanuary ngo1912 In Bloemfontein. eBloemfontein. Kwicawe encinane yaseWissile. The very small church, the Church of Methodist. In that small church, Kulaa nkonzo encinane, under 4 leaders, iinkokheli ezine. under 4 leaders, Phansi kweenkokheli ezine. that day, Ngalamini, that month, ngalanyanga, that year, ngalanyaka, in that place, kulaa ndawo. it marks a very important historical moment of one of the oldest liberation political parties. Tanometsike imsulwa le example enzanayo ne. Iphawula olona suku lukhethekileyo kwimbali komnye wombangazwe welilizwe omkhulu esiwaziyo kwelilizwe laseMzantsi Because it Afrika. was on that date, Ngoba kungalo mhla, in that month, ngalanyanga, in that year, in ngalanyaka, that church, ne, enkonzweni where the African National Congress was launched officially. apho kombutho kaKhongolose ke wahliswa ngokusesikweni. Hence, every 8th of January, you will see them celebrating. It holds a very significant historic moment for them. Lethu kubona rhoqo ngomhla wesibhozo kule nyanga yomqungu esikuyo bangaba bahlale beyikhumbula ngoba le mini imini enentsingiselo kubo ibalekile So kubo. it is this moment in the life of Israelites. Kwangokunjalo ke kubomi bamaSirayeli kunjalo kubo. It is the launching of the covenant where uThixo bambathisana kunye nabo ne. This is the launch of the covenant. Brothers and sisters, please come with me there in verse 3. ne. Masiye kulaa mqolo ke umqolo wesithathu. Moses goes up to the Lord in the mountain. uMoses uyanyuka uya entabeni uyodibana noThixo. Begins to speak with God then. Ewe ke uzawuthetha yena noThixo. Regarding what he is to say to the Israelites. Koko uThixo akumisele amaSirayeli. So in a way, Moses is the mediator of this covenant. Nguye ke ophakathi kwabo ke uMoses kulomnqopho. He is a go in between. He's a broker, as it were. Nguye ke ophakathi kwabo noThixo. Now, Bangcwele, we will talk on this launch of a covenant under these 2 headings. There were going to be 3, but there are going to be 2 today because we only stop in verse 8. Ewe ke njengoba kuzabe kuwiswa lo mnqophiso okanye kubhambathiswana noThixo ke sawuthetha sinenhloko ndaba ezimbini phantsi kwenhloko ndaba le inkulu esinayo. Because we want to see what does this launch of this covenant entail. Sifuna ujonga uba ngaba okubhambathisana kukaThixo nabantu bakhe kuqulathe ntoni na? What does it entail? Kuqulathe ntoni na? 2 things. Zinto ezimbini. It's a reminder of what God has done. Sisikhumbuzo oko uThixo akwenzileyo. And the second one, it's a call of what God's people are to do. Lubizo loba ngaba kumele
kwenzenjeni abantu bakaThixo benze ntoni na ke So the bona? first one, it's a reminder of what God has done. Okokuqala sisikhumbuzo okuThixo akwenzileyo. And the second one, it is a call of what God's people are to do. Lubizo loba ngaba kumele benze ntoni ke ngoku abantu bakaThixo. So that's the first and the second. Leyokuqala neyesibini. Let's look at the reminder of what God has done. Verse 4. Masijonge ke isikhumbuzo okuThixo akwenzileyo umqolo ngowesine. So as God is about to tease out the substance of this covenant, uThixo ke ezawuveza izinto ezingumongo the walomnqophiso. very covenant which we are launching today. Ewe ke lo mnqophiso esiuwisayo He namhlanje. reminds the Israelites of what he has done for them. Uyabakhumbuza abantu bantwana bakaIsrael bangaba wenze ntoni na besenzela bona. Look at that in verse 4. Jonga pha umqolo wesine. Let's read this what the Lord says. Masifundeni okuthethwa nguThixo. You yourselves have seen what I did to the Egyptians. Nina niyibonile into endiyenzileyo kumayiphutha. But answer, this is the reference of the entire judgment that the Lord poured upon the Egyptians, which we've learned about. Oko ke yinto yoba bayakhunjuzwa ngengqumbu uThixo athe wayiphokoza phezu kwamaSirayeli, phezu You kwamayiphutha. remember the devastation that came upon the Egyptians, upon their livelihood. Sawukhumbula imbubhiso uThixo athe wayizisa phezu kwesiRayeli nenhlalakahle yabo. Killing the firstborn sons, Ebulala onyana babo bemazibulo. drowning Pharaoh's army, the best of Pharaoh's army at Red Sea. uThixo ke entwilisela ke ezona nqwelo zokulwa zikaFaro elwandleni elubomvu. He says now, Uthi ngoku you yourselves have seen all of that. uthi nina aba nikubonile oko. You yourselves have seen, you are witnesses of how I conquered your bitter enemy. Ningamangqina nina ba indlela enthe ndawoyisa ngawo amayiphutha. Not only that, Akuphelelanga apho look ke. there again in verse 4. Jonga kumqolo You wesine. have also seen how I bore you on eagle's wings and brought you to my side. Nina nibonile ukunithwala kwam ngamaphiko okhozi ndinizisa kum. Can you hear that, Bangwele? Ingaba siyakuva na oku. God says, Uthi uThixo I did not only defeat and punish your bitter enemy, andikhange ndibhubhise nje kuphela uthabalelo bolukrakra. but he says, look also what I did. Jonga kwakhona into endiyenzileyo. Using a beautiful picture. Usebenzisa ke lo mbono omhle kakhulu uthi I carried you on eagle's wings. uthi ke nina ke ndaniphakamisa ke amaphiko okhozi. I know sometimes these metaphors, they may not mean much to a certain generation. Sometimes sitting Dandanitwala Ferrari, something like that. But walk with me. Walk with me. He said, I carried you on eagle's wings. Lemizekeliso ke mhlambi ngangabi nantsingiselo ke kweli xesha esiphila kulo. Uthi uThixo ndanithwala mna ngamaphiko okhozi. And look what that, I did not only dinishiyas tubeni. I did not left there in the space. Instead, I brought you to myself. Ndanizisa kum In naThixo. other words, Israel khange ndithi ndakulimaza utshaba lwakho ndithi hayi ke ngoku yizani ngokwenu ndikunikile u50% finish up ngomnye u50% wa contributor. No. I did not just only defeat your enemy, but I also brought you to myself. He says it has all been myself from Laondi Kafaro right to where you are. We have not been equal partners. Someone has been brought into this relationship. Uthi ke uThixo ekunihlanguleni kuFaro nasekuniziseni kum ngumsebenzi wam wonke aninanto nithe nafaka isandla kuyo nina. Brothers and sisters, Mamelani bangcwele. this is the reminder regarding what God has done for his people. Sikhumbuzo ngento uThixo athe wayenza kubantu bakhe. And here is the essence of this reminder. Nankumongo wesisikhumbuzo. Grace.
ubabalo. God's grace. Ubabalo lukaThixo. In other words, God says, Ngamanye amazwi uThixo uthi I have done it all. ndikwenze konke Done it. ngokokwam. I have done it all. Ndikwenze konke ngokokwam. You did not travel by your own wisdom to get to this mountain. Khange nihambe ngaboni ubulumko uzokufika kule ntaba. You did not travel by your strength to get to this momentous occasion. Khange nihambe ngamandla wenu ukufika kweli xesha elibalulekileyo. Kodwa mhlawumbe abantu xa bebangisa bangaba thina sasikhona eBloemfontein ngo-1912. Now uThixo is saying that nabakhona ngenxa kabani. God It is is wanting to- I who brought you then. That's what God is saying. God is reminding them bangaba bazokufika kwesi sigaba sobomi ngawo awakhe amandla akhe yedwa. So remember that as we launch this covenant, that's what God is saying. Khumbulani ke njengokuba niwisa nibhambathisa usiwa lo mnqophiso. Brothers and sisters, Mangcwele God's grace, babalo likaThixo the foundation. lusisiseko. It is the basis Lisisiseko of biblical covenant between God and man. umnqophiso phakathi komuntu noThixo sisiseko ubabalo. Yes, commandments are going to come here. Ibona le ncwadi, from now on, commandments are going to come. Ewe izawuziswa imimiselo ngakumbi kule ncwadi esiye kuyo imiyalelo People izawubekwa. are going to be told what to do here. Abantu bazawuxela uba mabenze ntoni apha. But what the Lord does not want these people to miss is that as they enter into those responsibilities, what underpins that, it's Him in His grace. Bezawungena ke benze lo maxanduva uThixo ababekele lona kodwa into uThixo angafuni bayiphose bangaba ezi zinto zisekelwe elubabalweni lwakhe embindini nasukwisiseko lubabalo lwakhe uThixo. In fact, just even chapter 20, Kusahluko samashumi amabini akanani nto. before He could give the first commandment, Phambi kokuba uThixo anikeze oqala this umyalelo is what He's going to say. uza kuthi uThixo Verse 2 of chapter 20 of Mqolo Exodus. wesibini apha ku20 I am the Lord your God, ndinguyehova uThixo wakho who brought you out of the land of Egypt, out of the land of slavery. Then He gives the commandments. owakukhupha ezweni laseYiputa endlwini yobukhoboka ilandeleke ngoku imiyalelo okanye imimiso kaThixo. So, ke bangcwele, Saints, this is what some of us need not to forget as we are seated here today. yenye yento ke engamelanga kuba siyilibale njengokuba mhlawumbi ingxenye yethu ihleli pha phansi This. lento. While on the other hand, Kwelinye icala ke kodwa this is what some of us need to know. kwelinye icala yilento abanye bethu kufuneka beyazile. Whether you have the mind of a traditional mainline church, Noba ke unengqondo ke yezankonzo zasemakhaya esikhulele kuzo of making a covenant with God, yokwenza umnqophiso noThixo, or whether maybe you have this sophisticated mind in when's covenant, when the New Year's resolution. It doesn't matter what you have in your mind, but this is what you must never forget. ewe okanye mhlawumbe ngaba abantu noko ngathi baphucukile unenye indlela wena oyaziyo ukumisa iminqophiso kodwa nantsi into engamelanga uba You need uyilibale. to remember that, see, as you make that covenant, Usawenza ke lo mnqophiso. or since the suspect and 30 resolutions, as you make that New Year's resolution, Okanye ke usenza ezo zicwangciso zakho njengokuba unyaka uqala. where you're telling yourself you're going to be reading the Bible from cover to cover. Wena ke uyazixelela uba ngaba uzayifunda yonke incwadi yeBhayibhile kulonyaka. Where you're saying that ibona andithandaza kulona unyaka kuzawunyibilika ipaint. As you are telling yourself that
This year, you are going to be a prayer giant. As you tell yourself that you'll be attending church, when elders, what kind of corner is that person turned? As you are intending this year that you will be regular at church, even the very elders is hey, utheni ubani wakhonza ngolu hlobo kulo nyaka. Even if it's a resolution where you are telling yourself, I'm going to be so generous this year that whatever resolution that you are contemplating or you have made. Noma ke uzixelela uba lo nyaka ngunyaka wakho ozawupha ngesisa bathi abantu bathi hey ungade uthathe nezi zabantwana izinto. All those good spiritual resolutions. Zonke ezi zinto zicwangcisileyo eziright ngobomi bakho bakwamoya. This is what you must not forget. Nansi into ongamelanga uyilibale. Whose and what kind of ground you are standing upon. Ume mhlaba mnini na? Usekelwe nini na? What prompts you to make those kinds of resolutions? Yintoni lento ikuvuthelayo ukuba wenze zonke ezo zicwangciso? You need to remember that it's God's grace. No fallen human being can think of a spiritual thing and want to execute out of flesh. Then that is not God-sponsored. Inhleloncinga izipho ezinhle zivela kuThixo semazulwini who gives graciously without turning back. You need to remember that you are making that because the Lord has worked in you. Kufuneka ukhumbule ubangaba lento yoba uzixelele ubangaba mayela nobomi bakho bakwamoya uzakwenza le naleya. Qiniseka ke ubangaba lonto ikwazi ukwenzeka ngalo ubabalo lukaThixo. Need to remember who brought you in that position when now you can make such powerful resolutions. Funeka ukhumbule ngubani lo othe wakubeka kuloo ndawo apho wena utsho ukwazi ukwenza izicwangciso ngobomi bakho bakwamoya. Otherwise, if you do not remember, if you tone it down, Okanye ubangaba ke awuyikhumbuli okanye lonto ayinamandla here's my kuwe. fear. Nalu loyiko lwami. Your heart is going to be imprisoned by your own resolutions. Inhliziyo yakho izaba libanjwa zizicwangciso zakho. Good as they are, Zilungile zinjalo. your heart will be captured by them instead of being captured by God's grace. Inhliziyo yakho izawuqhagamfulwa zizicwangciso zakho endaweni yokuba iqhagamfulwe lubabalo lwenkosi. Apha ndiyayazi akho mntu ocinga ukubulala mntu apha kulona unyaka. In fact kule ndlu ndiyayazi akho mntu nonelist abantu azawuba councillor because every year mostly ndiyanjonga istatus bawujola because qho kuyabhalwa ukuba ngaba kulona unyaka I'll be cancelling abantu andifuni toxicity so ndiyanjonga uba ndingathi kandipha kufunekanga ulandelela umuntu kanti wacancelisha laa mntu lwana. So I know apha akho bantu abanjalo. Apha ngabangcwele bodwa akukho bantu abacinga uba kulona ke unyaka ubani uyaphuma ebomini bam. Akukho bantu Zinhle banjalo. resolutions ezakwenziwa apha ezenziwe ndiyayazi loo nto but nantsi ingxaki yini apha enkosini you will find out one day that one of your worst enemies is the good things you do. Ewe ke ingxaki lapha ke bangcwele bangaba ke olunye lotshaba lwakho apha kobubomi osuphilayo zizicwangciso ezilungileyo ozicwangcisileyo. I'm speaking under correction. Ndithetha ke apha ndinako uba ndingalungiswa. Maybe Martin Luther who said we need to repent not just of our evil deeds but even of our good things. Actually I would pay more attention on the good thing. Ndixakwa yinto entle ndithe ndayenza ngoba andiyilibali into entle ndithe ndayenza and loo nto bandingayilibali iyandichaphazela ukuya phambili. Bandikhumbula kakuhle ngathi nguMartin Luther wathetha la mazwi bangaba rhoqo kufuneka ndiguquke
kwizinto ezimbi, hayi zona izinto ezimbi, zizinto ezilungileyo, because ezona zinto ziyingozi kum ezingandifaka engontsini zezi zilungileyo ngoba ndizilibali. So, when you are done of doing into enhle, yakuthixo, uyothi Thixo bendingubani mina ubani ke? Thixo leni into egqiba kuphuma apha, le nto entle ebhunga kuphuma egameni ivela kuwe, hayi mna. Thixo mna eyona nto endidume nendiphuma izandla kuyo bububi. When you just did a good thing, the first thing that you must go to the Lord, being thankful to Him of the good deed that you have done, because you are famous of doing evil things. Otherwise izakhonkxa into enhle wayenzela ubani ngenye imini. That very good thing that you did to someone, it will imprison you. And I can assure you where that imprisonment will lead. Ndingakuqinisekisa ke bangaba loo nto elungileyo iza kukhokhelela phi na. It usually leads to self-glorification, self-deifation. It leads to self-magnifying. Of course, akathi umzala abantu yaziglorify. No one. Ndifuna uxelela akakho tshoyo. Nantsi ingxaki apha ikhona, akakho tshoyo ne. But that's where it leads. Ixesha elininzi eso senzo sakho sihle siza kakuhle mntakatata sizokuphakamisa wena endisonke ke akho mntu otshoyo ke. And bese ndisitsho ke, Let me also say this. yonke le nto yenziwa because ulibele ukuba ngaba, who makes you different? What do you have that you have not received? And if you have received, why do you boast? And I must say that we did all these things ngoba sinesiwo sokulibala bangaba ingaba ikhona na into elungileyo endingayenza ndingakhange ndibe ndiyenziswe nguThixo okanye ivela kuThixo. Let me also say, Mandiphinde ndithethe le nto. kulo mcimbi wokulibala ubabalelo kaThixo, In this issue of forgetting about the grace of the Lord, or proceeding kuyo. okanye siqhubekeka kuyo You see, in these Sundays, kwezi cawe out there will be lots of people abazawunqophisana noThixo. many people will make covenant with God in various churches. Yet the irony is this: Nanti ke into ekhwankqisayo. they themselves are outsiders of God's covenant. Bona babantu banqophisana noThixo bangaphandle kuye uThixo. Actually, baphile iphutha. They live in Egypt. Because ke bantu besenza nje trip on a Sunday ukuyotshona pha endlini kaThixo but bona bahlale iphutha. But what they do, they constantly come to church every Sunday. But when they are bored, they live in Egypt, in the world. And ngebangcwele again, you see, this phenomenon is not only phandle but ndiyayazi ucinga again about mainline churches. It's not only there, brothers and sisters. Le nto ke enqophisana noThixo ayonto nje epha kude. Where people are entering in a covenant or making a covenant with a God whom they have not, a redemptive salvific covenant. Abantu benqophisana noThixo bona uThixo bangamaziya abanabudlelwane khange bahlangulwe nguThixo abamazi Not uThixo. only there, Ayikho pha. nalapho kwezikonzo zosindiswa. Even in these churches which are known as born again churches, Mna bawutsho, I have seen ngalamehlo, ngosi ngalamehlo. Nitho ayibonayo lamehlo, I have seen singena kwinkonzo ye prayer and fasting. Kuvula unyaka. Singena nomuntu ongasindiswanga. mna umfundisi uthi ke ubonile ngalawa akhe amehlo abone njengoba kuzawuvula unyaka nje kwezikonzo zethu ngenzila ukudla nokuthandaza bakhona ke nabantu abangasindiswanga abaqonda ba mandingene nam kule nkonzo yenzila nomthandazo. What we are doing here in Ncinci, I'm talking about 21 days. Le nto siyenza incinci lapha enkonzweni ithetha ke iintsuku ezi-21. Ningene. Ujonga, nobani ukhona ungenile
Awufuni ngathi umntwana omono ba. You Hayi man, are, you are wena- entering in this service, but as you look, you see, kukho nobani apha kule nkonzo. Singena kuyo ba nobani Ayilulanga lapha. mos ifasting kona kwenicalo like hey, abantu kodwa hey. I mean babe ndinguye mna just for now. Abe ndawuvuya ne angena hambe nani. 21 days. This person is not a Christian, but he will enter in the service of prayer and fasting with you. Move from dry singene kwi-liquids nanku. Apha kule nkonzo yenzila, lo mntu apha singatyi into, singene sisela amanzi, ulapha umuntu kaThixo. Ulapha ukunye nathi. Yet not saved. Akasindiswanga ke kodwa. And if you think I'm lying, Ucinga uba ke ndiyaxoka. uve ngala Sunday ugqibe kanye ngala mini ugqibe xa kukhululwa. Just here, as we reach the last day of prayer and fasting, Kamnandi. Hey man, this is a good exercise, you know. When the year begins, a good exercise. Yeah. batsho bona ba yazi lento yinto elungileyo mane ekuncedayo le xa iphelayo la mina okugqibela bayatsho bona bathi no ilungile yazi lento ba siyenze. After that, Emveni koko if you are lucky, uyakumbona kwelandayo fasting next year. ba ke ngumuntu olakhi uyawuphinda umbone xa kuphinde onyaka olandelayo xa kungena la nkonzo yenzila Covenant launch, brothers and sisters. unqophisana noThixo. Covenant inauguration. Ukuwiswa komnqophiso kaThixo What does it entail? kuqulathe ntoni na? A reminder of what God has done. Sikhumbuzo kuThixo akwenzileyo. A reminder of His grace. Sikhumbuzo ngobabalo lwakhe uThixo. Now let's look at the second one, which is the last one. Masijonge ke eyesibini eyokugqibela. It also entails a call of what God's people are to do. Kuqulathe ubizo ba kumele benze ntoni abantu bakaThixo. We look at verse 5 to 8. Jonge umqolo wesihlanu esho umqolo wesibhozo. Now the Lord, having told the Israelites what He has done, uThixo abaxelele ke amaSirayeli oko akwenzileyo. He now tells them their responsibility of what they must do. Uyabaxelela ke ngokuba ngaba nazi ke izinto ekumele bona bazenze xanduva lwabo. That's why I want you to look carefully to how verse 5 begins. Ufuna ujonga kakuhle ba uqala njani la mqolo wesihlanu. Now therefore, Ngoko ke He has just told them what He has done. Verse 4, ubaxelele oko akwenzileyo. He comes to verse 5. Uza ku verse 5. Now therefore, Ngoku ke if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then He continues. kuba lithena liphulaphula ukunene izwi lam na ugcina umnqophiso wam aqhubekeke. Brothers and sisters, Bazalwane bam, the essence of what the Israelites are called to do is this. umongo okubabizelwe amaSirayeli ba akwenze It is faithful obedience to the Lord who has called them out of darkness. kukuba bona bathembeke kuThixo othe wabahlangula ebumnyameni. Faithful obedience. Bathembeke bona kuThixo obakhuphe ebumnyameni. But I want us to look closely and thanda mangaba sijonge superficial in an impressionate way, but to look closely. Sijonge ngononophelo, sijonge Look siqwalasele. how this call of obedience is phrased by the author here. Sijonge indlela umbhali ayibeka ngalo olubizo lokuba ngaba kufuneka bathembeke bethobele uThixo. If you will indeed obey my voice and keep my covenant, look what he says next. Mamela uthini ke xa ebheka phambili? Then you shall be my treasured possession among all the people, for all the earth is mine. Noba inqobo kum kwizizwe zonke kuba ihlabathi lonke lelam. And he also continues and says that you shall be a kingdom of priests, a holy nation. Nibe bubukumkani bababingeleli kum. Nohlanga olungcwele. Indeed, Moses receives this in verse 7. We are told that he went down and told the people. Emveni koba ethe wafumana oku Moses wahamba wayobaxelela abantu.
And in verse 8, the author tells us that after Moses told them, this is what these people said to the Lord or to Moses. umbhalo uyasixelela emveni kokuba uMoses sewabaxelela abantu umyalelo kaThixo bathi bona abantu kuphendula All that the Lord has spoken, we will do. konke akuthethileyo uYehova sokwenza. But again, Banuele, did you see clearly the promised fruit of their obedience? Did you see what will follow if they obey the Lord? In verse 5. Niyakubona okuyakulandela ukuba ngenene bathe bathembeka ekumthobeleni uThixo. What will follow would be more honors, more privileges, Siyabona ke bona uThixo uzabathi jize ngenywebakazi. incredible statuses before the Lord. Ewe bona bazaba ngabantu ababekekileyo phambi kukaThixo. Treasured possession. Abantu bona abakhethekileyo Not just abayinqobo. possession, treasure. Abayinqobo. Not just priests, but kingdom of priests. Ubukumkani baba They will bobubingeleli. not just be a nation, but a holy nation. Angabi isizwe nje isizwe esingcwele. In other words, the Lord says to these guys, there's more for you to experience. Ngamanye amazwi uThixo abantu kuninzi amava amahle azayo There's kuni. more into this covenant I'm taking you in. Kuninzi okuzayo kuni kulo mnqophiso endinifaka kuwo. But on condition that you keep your side, on condition of faithful obedience. Kodwa ke nanku umqathango kukuba nithembeke ekundithobeleni mna Thixo. If you keep my covenant, nizaba ngabantu abakhulu. Ewe ke bani ugcinile umnqophiso wam, you will be great people. Basically, God says, Ngamanye amazwi uThixo ekuhleni uthi niza kuba yi-cream of the crop, cream of whole humanity. nizaba ngabo bantu ke bona abakhethekileyo kum, the favored ones. You are going to hold a special place to me. Nizaba nendawo ekhethekileyo kum. You will be in that place where Adam wayekuyo phambi koba Moshe. You will be in the same place that Adam was before he sinned. Bearing perfect image of God in the whole world. Exakathe ubume obugqibeleleyo bukaThixo kwilizwe lonke. But mark this, Qaphela le ndawo, phawula le ndawo. all dependent on your faithful obedience. Yonke lento ixhomekeke kuba ngaba ukuthembeka ekuthobeleni mna Thixo. In this church, Kule nkonzo we have one of our dear brothers sinomzalwane wethu osimthandayo who had the privilege of being greatly ministered to. oye wabanenyweba uba ngaba wathetha ngokuncamisileyo uThixo kuyo. No, he was greatly ministered to by a certain missionary many years ago. Ewe ke yena ke waye wafumana inyweba yoba ngaba ancedwe ngomnye umuntu owaye uphumele inkosi. Ministered to by this man. Ewe yena nyani lo muntu wamnceda lento waba negalelo ebomini bakhe. Exactly, Matuna. This missionary had an impact in this brother of ours. Ewe ke lo yena umthunywa kaThixo waba negalelo kulomzalwane wethu. The missionary was serving in one of the higher educations here in Cape Town. Lo mthunywa kaThixo yena ebesebenza ke kwezinye indawo apha zemfundo ephakamileyo apha eKapa. And this brother was a student there. Yena ke lona ebengumfundi pha kulamaziko emfundo ephakamileyo. Now, when he first met with this missionary, I have to say this, noko wayengumzalwane sekhulile endleleni kaKristu. Xa yena wayeqala ukudibana nalo mthunywa kaThixo noko this person was a matured In person. other words, the missionary zanga qale noko wayeseke, in fact wayeseke chaza nochaza, that is ukushumayela naye. The missionary didn't have to start from the beginning in discipling this person because this person already, he was preaching already. But the impact of this missionary to this brother, it was astounding.
kweli galelo lalomthunywa kaThixo yaba mandlakazi kuye lo As mzalwane. this missionary constantly brought the word of the Lord upon this dear brother every day during lunch break. Njengoba lo mthunywa kaThixo rhoqo edibana nalo mzalwane esabelana naye ngelizwi likaThixo ngamaxesha ekhefu. As I said, this was a brother, but he began to notice that though he knows the things of the Lord, but what I'm getting here, if we're going that this is stuff, nale missionary, there's something healthy about it. There's something grounding in the ways of the Lord about what this missionary is delivering to this brother. Ewe ke lo yena noko sekhulile enkosini selechaza nalapha endlini kaThixo waqaphela uba ngaba hey noko le esisondlo ndisifumanayo noko sikhethekile. And of course in the process then he got exposed of what he had. That's what normally happens. Ewe ke njengoba kusenzeka yonke lento lena wazigoqagoqa wazihlola wazibona uba hey yintoni endinayo mna kwelami icala. It's long gone, that event, but that dear brother, akanawuthi uba ngaba si-spiritual father sakhe siya, but the incredible grace-sponsored galelo phezu kwakhe, he still gives it to him. Ewe ke ladlule lo xesha and this man akanawuthi uba laa mntu nguye ke oyifather phezu kobomi bakhe kodwa akanawulilibala ifuthe negalelo lomthunywa kaThixo wabanalo ebomini bakhe. Now later on, guys, we were talking with this dear brother. Njengoba ke besithetha xesha selidlulile ke nalo mzalwane. He takes me back to those days. Uye ke andikhumbuze ke ngalo maxesha. And he says that, as this man was constantly delivering God's word every day. Njengoba ke umthunywa kaThixo rhoqo besebelana nam ngelizwi likaThixo imihla ngemihla. Me and my peers we began to notice something about this man, of what he is saying. Mna ke nabo besikunye nabo. Ikhona into esesayiqaphela ngalomfo kule nto ayithethayo. We don't want to say why in a message A1, but it does not matter which passage, but he has one thing to stand on or one thing to be landing on. Ewe ke noba besiza nemiyalezo eyahlukahlukeneyo kodwa ikhona lento ebebethelela kuyo rhoqo. There's one theme. Ikhona lo mongo ebehlala ewubethelela. Whether it be Old Testament or New Testament, but he lands on one theme. Noba ngumnqophiso omdala okanye ngumnqophiso omtsha unale ndawo esoloko ebethelela yona. And here's the theme. Nansi ke nansi inhloko ndaba okanye nakumongo. God's grace. Ubabalo lukaThixo. So this man will just be grace. Loba beqhubeka sithi athi ubabalo lukaThixo. In fact, he was so consistent such that the brother and his fellow brothers baqina isibindi man. Hey, bambuze hey siyaqaphela man. Whether ukweliphi icala you land on one thing, grace. Grace. Now the missionary responded, cha bangcela digugile nami dilibele bawathi missionary xa responded. Diyalibala. But you see, bangcela inyani is this. Here is the truth. You see, when I see in this covenant launch what the Israelites were promised on the basis of their obedience. Xa ndithi ndiqaphele ke kokuwiswa komnqophiso ndiqaphele ke oko uThixo ebebaqwandisela uba kuza kwenzeka kusekwele phi na. When I look at this Xa ndijonge oku and compare with us ndithelekise kunye nathi who belong into the new covenant on the similar promise. thina abantu abangabantu bomnqophiso omtsha kwizithembiso ezifana nezi. All that comparison makes me to see, even in this second point of today, it makes me to see God's grace. Ewe ke xa ndithelekisa
dithelekisa lo mnqophiso kwaba nomnqophiso uThixo awumisele thina ndifikela kule ndawo bangaba ndibona ubabalo luka Just looking at their brothers and sisters, that the Israelites are promised big things, but on the basis that they obey God. Amasirayeli wona athenjiswe izinto ezinkulu xa ethe wona athobela athembeka kuye uThixo. Treasured possession, Sizwe sinqobo, holy nation, isizwe sikhethekileyo singcwele, kingdom of priests, bukumkani bobubingeleli. but on the basis of performance. Ewe ke nantsi imiqathango bangaba bakwenze kumiselwe bona. But brothers and sisters, look at us. Jonga ke kuthi, Look at us in the new covenant. Look at us. jonga kuthi thina bantu bomnqophiso omtsha. Peter in 1 Peter chapter 2, verse 9, talks exactly about these privileges. Petros wokuqala isahluko sesibini umqolo ngowethoba uthetha kanye ngezinywebakazi. Royal priesthood, which is the same as kingship priesthood. Naye uthetha ngoba singabangaba kumkani abangababingeleli. Holy nation. Isizwe God's esingcwele. treasured possession. Uhlanga lungcwele abantu abayinqobo. But bangcwele, look carefully to 1 Peter 2, verse 9. Ijonge la verse. Masiyiqwalasele ke lamqolo wethoba pha ku 1 Peter chapter 2. But you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession. Ke nina nisisizukulwana esinyuliweyo isibingelele sibukumkani uhlanga olungcwele abantu abayinqobo. Can you see that, bangcwele? So what the Israelites were going to be as a result of their faithful obedience, Lento amasirayeli bezabayiyo ngenxa yoba ethobele uThixo. Tina, we actually are before we could even obey the Lord. Thina ke siyilonto phambi kokuba sithobele uThixo. You see, bangcwele, our status, the same privileges. For the Israelites, they were going to be acquired through performance. But for us, we have it by grace and by God's unmerited favor, we have it. Bona amasirayeli bangcwele zonke izinto kwakumele bangaba bathobele imiqathango kaThixo ukuze ezi zinto zibe zezabo, kodwa thina sikuzuze konke oko ngobabalo lukaThixo olungasifanele. So ndingabiyo la missionary, but this is God's grace. Ewe ke lulo ke olubabalo lukaThixo. This is the grace of the Lord at work for you who is here today as a saved person. Lubabalo lukaThixo lusebenza kuwe njengoba ukhona ungumntu osindisweyo olapha. I mean, listen to what John says in Revelation chapter 1 from verse 5, half of verse 5. Masimameleni ba uthini uYohana incwadi yesityhilelo qolo wokuqala isahluko sesihlanu. Saying the same thing. Thetha kwa into elolu He hlobo. says, to him who loves us and has freed us from our sins by his blood and made us a kingdom and priests to serve his God and our Father. Kulo wasithandayo wasikhulula ezonweni zethu ngelile lakhe igazi wasenza okumkani nababingeleli kuye uThixo uyise. Brothers and sisters, Bazalwane bam, this is what makes this covenant that we are in better than the covenant at Mount Sinai. yinto ewenza lo mnqophiso thina ngoku basindisweyo ubomngcono kunomnqophiso uThixo owenza namasirayeli kwintaba We'll talk yaseSinayi. more on this next week, but for now, Bamba Land. Sawuthetha ke sivele ngako oku, but hold on this one For today. now, hold on this one. Bamba lento. You see, Yabona, as a believer, njengomntu okholwayo seated here, ohleli apha, unyaku qala. as this year starts, Andizupronounce and declare, but mamela lento. andenzi izivakalisi, but listen to this carefully. You are the cream of the crop. Ningabakhethekileyo kuye uThixo.
Yes, lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo nawo wonke omileyo, but wena xa kuthethwa ngawe, kuthethwa ngalowo osondeleyo kakhulu enhliziyweni kaThixo. Yes, the whole world belongs to the Lord. But when it comes to you as a believer, you are a special one. Yes, the Lord ulithanda ihlabathi lonke as John 3:16 esitsho ulithanda gabalala. Yes, yes, for God so loved the world. But wena But you, ngulowo osenyongweni kuThixo. I'm not sure how you're going to you are interpret that. special. You are very dear, very close to the Lord. You are so intimate to the Lord. That's closeness, especially weakness. Usenyongweni. Usenyongweni kaThixo. Very intimate to the Lord. Yona ngoku mna lo nyaka 2020 sidifuna ukuxelela lento. Uqala unyaka. And that is what I want to say to you as 2026 starts. Akufanelanga uminde ukuba ngabe ungekho senyongweni yomuntu okanye kabani ne. Ungayimindeli lonto, ungayimindeli. Ungayimindeli kakhulu. Because khona abantu abafune babe senyongweni yomnye ne. Definitely. But not kakhulu ne. Ngoba selusenyongweni yalowo wadala lo funa uba senyongweni yakhe. Don't worry, don't be bothered that you are not a close, intimate person to someone. Remember this truth that you are so intimate in the Lord of Lords. Nansi nyani, Ibambe lento. xa kuthethwa ngomntu who is blessed going out and coming in, kuthethwa ngawo. Akuthethwa ngomntu osikeleleke ngena, asikeleleke phuma. That is you. If kuthethwa ngomntu kuthiwa ngaba yona you are the head and not the tail, akuthethwa ngomntu secala, kuthethwa ngawo. Uba kuthethwa ngomntu yena kuthiwa xa uthethwa winhloko awungomsilengwe, kuthethwa ngawe. All Abraham's blessings are yours. Zinyani leyo bangcwele ngawo. Iintsikelelo zonke zikaAbraham zezakho. That This is is true who you are. about you. Yile nto iyo. And not because you have done anything. Do you know how people work so hard to earn ifavor yomuntu abamregard bubalulekile so that bazonyukela phezulu? Do you know how much we work our backs to get the favor? But wena uzala unefavor yoba ngokuqala not owesibili ne. Inyani leyo bangcwele ne. And uyibona apha lento ne. You are a chosen generation, a royal priesthood, a kingdom of priests, God's treasured possession, a holy nation. It comes from you. As is Loken, as Chiwo, you are the head, not the tail. Zinyani is just that we tetapi, usugapi kwa we tet. Nato jingapat apa nato. Yayazi yayoyika lendo claim ngobi claim ngo Joel Austin na litu. Guelo, you are the head. Ivela apa lonto leyo. So, brothers and sisters, Bazalwane bam, keep it. ibambe ke ngolo hlobo. What Adam and Israelites had to labor to get, you got it. That's why it's a better. Lento uAdam namasirayeli nakufuneka ayisebenzele wena uyifumene ngesisa. Ayithetha uba kusetyenzwanga ukuze ube nayo khona osebenzile ne. It does But not not mean- you. It does not mean that there was no one who labored for that. There is someone who worked, and it's not Moses. Ne. It is the man above all men. The very mediator. Because there is one God and one mediator between God and man. The man, Christ Jesus, did the work. Ne. Ukhona umuntu osebenzileyo nguYesu Kristu yena onguye umlamleli phakathi komuntu noThixo. Yolonto ndifuna awungahambi apha having not come to this mediator. Ne. Ungamki ke kule ndawo ungakhange waba ugagana okanye uhlangane naye nalo muntu
umlamleli phakathi komuntu noThixo. Otherwise, you can quote all the juicy scriptures. You are misapplying, you are misappropriating them. If you have not come through this door of this mediator, of this new covenant. Ungayazi yonke iBhayibheli uqala ekuqaleni yotsho esiphelweni uyivakalise phezu kobomi bakho yonke lonto ililize ingamampunge ungakhange weza ngalona umlimandlela wakhe uKristu Yesu. Angcwele, you are the head. Nizinhloko. So ke wena ke mzalwane wami You osafuna ukuziprove kuThixo. that uzama ngandlela zonke uba umbonise uThixo into yiyo. And put us all guilty by what you call obedience. No? Usenze sonke sibe buhlungu ngento ibiza ba kukuthobela uThixo. I have one word. Ndinelizwi nje linye kuwe. Ubeleka ke uziprove uperforma kuThixo ne and bona bangaba uzawuyapi. Continue trying ukumbonisa uThixo uba wena uyintoni na. We will see what will be the outcome of that. Does that mean obedience is not important? Ingabe ithetha ukuthi lento into yokuthobela uThixo ayibalulekanga na. Far be it. Makube le oko. It is important. Kubalulekile. But you must locate it well where it fits in the equation. Kufuneka uyifake kakuhle ba ingenaphi ke apha ke yona. In fact, let me close by quoting you this verse again. Uzoyibona bingenaphi obedience. Kambe manivale ke ndiphawule le ndawo kwenzela uyibone bangaba lento yokuthobela uThixo ingenaphi. You are God's chosen generation, a royal priesthood, a kingdom of priests, a treasured position, a people belonging to God. And it continues. In order that you may declare the praises of him who took you out of darkness and brought you into his marvelous light. For once you were not a people, and now you are a people. Let us pray. Bawo wethu osezulwini. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Siyabonga ke Thixo namhlanje ngokusibabala kwakhona ngalo ubabalo lwakho. Nokusizinzisa kulo ubabalo lwakho. Siyabulela Thixo. Sincede ke Thixo wethu olungileyo sizinze kulo ubabalo lwakho. Luzinzise ezinhlizweni zethu. Luzinzise kumendo wobuKristu. Siyakuthandaza siyakubongoza Thixo ngoba kuyenzeka maxa wambi sindwendwe kulo ubabalo lwakho. Senza amalinge ufuna ukuzibonisa nokufuna ukuprove wena kulomendo wobuKristu ngoba silibele ubabalo lwakho. Senzele inceba ke Thixo shicilele ezinyaniso. Zishicilele Thixo uzibethelele enhlizweni zethu. Ukuze njengokuba sikulomendo wobuKristu sihlale njalo sikhumbula umsebenzi wakho wobabalo. Sincede Thixo singaphithikeliziswa izinto nentetho ezithethwa yapha phandle nentswaqane eninzi ekhoyo Thixo wethu olungileyo engasingisele entweni. Sincede Thixo sinqande sisithelise sifihle konke ndawo sifihle Thixo wethu nakulo ke ihlathi. Siyakuthandaza Thixo, siyakucela siyakubongoza. Hamba nathi ke Nkosi nakulona unyaka sigcina usilondoloze sihlale sizimisela ukukhonza wena ngokunyaniseka. Sisenza zonke ezo zinto zifanelekileyo ekumele basizenze ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen.